Na 2016, Partido man a proponé pa lanta un komishon kaminda su tarea tabata pa bini ku un proposishon di subida di sueldo mínimo hustu, real i struktural partí den kuater aña. Bo tin ku evitá ku bo ta hasi algu ku despues bo ta bai haña komo konsekuensia ku otro ta bai sufri daño. Ke manera mi ke bisa bon kla ku e n'e momento aki e sueldo mínimo e no ta motivante pa trahadónan, pasobra hopi hende ta kobra awe promé ku un siman, dos siman nan ta bashí. Nan tin ku paga bus, tin bia nan no tin sèn pa paga bus. Kalke famia, hendenan ku tin famia hóben, lego mei ku bo mes tin bia ratu ratu bo ke bebe algu, bo sa bai un sine, dal un serbes, pero un ho bo yu ta pidi bo un kos ku lo bo tin gana di duna bo yu, bo no por pasobra bo tin ku bòlta e depchi, bo tin ku bòlta e sèn. Pues, nos mester yega na un sueldo kaminda ku e sun ku kobra realmente ta kontentu ku el a kobra pasobra el a presta labor, anto ke por bai hasi algu ku e sèn. Un otro frakshon den Noticia 13 su archivo ta laga mustra ku e minister Koeiman sa bon bon na unda e sapatu ta primi pueblo. Si mi puntra bo awor aki dikon a subi e ku ochenta sen? Dikon no a subi e ku 85 sen? Dikon no a subi e ku 75 sen? Dikon no a subi e ku un florin? Bo ta komprende ki mi ku bo? Nos tin ku handle e asuntu ei, pero nos mester handle den konteksto di e totalidat kaminda ku e pais ta bai dilanti nos tur. Ke manda di ku e sueldo minimo ta tiki, sigur sigur e ta tiki. Un hende ku ta kobra kobra e si ta kobra su 10,000, 12,000, bo sa tòg? Mi ke men tur hende ku bai bai supermerkado ta meskos ku ami ta tin ku sòru pa e hendenan kobra ònderstand. Bo sa kuantu ònderstand ta? Mas o awor mi sa percibi mi cabes pero segun mi ta 300 florin pa luna pa un mama cu cuatro yu. Cu cu tin biba? Hopi kos nechi a keda papia i primintí. Pero e trahadó ta ketu bai den insertidumbre. Nos di man no awor aki, sigur por medio di ami for di inicio di 2016, despues cu CBS a traha un raport di bestand minimo, Den un karta ofisial i formal na e minister dje tempu ei a pidi pa nos lanta un komesi pa evaluá e sueldo mínimo dje tempu ei mará na bestand mínimo ku ta 2500. Anto esei no a tuma lugá. Te na final di 2016, serka di elekshon, minister a tuma un desishon via di un ministeriële beschikking. Anto e desishon ei pa subi e sueldo mínimo ku 80 sènt, pasobra e sueldo mínimo na e momentonan aki tabata ta ocho binti, p'el a bira nuebe florin, ku e desishon di Ministerio di Beschikking, ku minister òf gobièrnu a gana den korte ku ta mantené e nuebe florin, ta via di un Ministerio di Beschikking esei a tuma lugá. Komo organisashon nos ta serio den nos trabou. Ke mende awor ke nos ta pará bou di un palu, pero bou di e palu aki nos no ta wòrdu shushá, pasobra man ta kumpli kabalmente ku su responsabilidat. Anto man ta asumí su responsabilidat kabalmente den un manera efisiente, efikas. Nos sigur no ta bou di niun palu, di pa niun para shusha nos niun ratu. Nos ta hasi trabou na un manera ekselente, korekto, basá riba e leinan ku tin riba mesa pa nos por hasi un kos drechi pa esun ku realmente tin nesesidat di haña un sueldo mínimo na òrdu. Di tur e tempu ku a papia riba sueldo mínimo ku doló di hende, awor ku kos a bira serio, ta manda esunnan den nesesidat bai Google pa lesa reglanan di ILO. Pero prensa tambe por subi riba Google anto check wak kiko ILO ta bisa kon bo tin ku atendé ku sueldo mínimo. Pasobra hopi bia ta papia di ILO pero no ta bisa tur e puntonan. I pa nos ta masha masha importante pa nos sigui e e direkshon ku ILO ta duna pasobra esei a komprobá su mes na otro paisnan tambe. Un kantidat di konfushon, un situashon kaminda e pueblo den insertidumbre. Asina ki e kapítulo di sueldo mínimo poko poko pero sigur ta yega na su fin sin ku e trahadó sali benefisiá. Mi ta sumamente desapuntá no den e echo ku nos a bini ku un proposishon na diskushon pa loke ta toka un subida di mínimo loon di 2500 florin pasobra nos a hasi esaki basá riba un análisis i tambe basá riba diskushon riba esnan ku ta den e merkado aki pa nos komprondé. realmente ta kiko ta biba rondó di e hendenan aki. Ke men di nos bestand mínimo awor aki ta 1700 florin i e loke nos hendenan ta risibí na 1400 florin ku sueldo mínimo ta un kos un kos absurdo, un kos ku bo no por bai niun kaminda kuné. Kon a yega na e 2500 i dikon no 3000? Bo sa, bo tin ku tene ami ta purba mas tantu p'esei nos a hasi e diskushon. Pasobra por ta den e diskushon ku nos lo bai hiba ku media, ku esnan den vèlt, ku empresarionan, finalmente bo ta bai yega na un otro bedrag. Por ta, por ta por laga ta 2500, por ta 2100, por ta 2300, por ta 2600 tambe. Ke men di, pa mi indiká ku mi a yega na e bedrag ei basá riba un, dos, tres kriteria, no, mi a sali ku e punto di bista ku e bestand mínimo n'e momentunan aki a establesé ta mas o ménos 1700 florin. Anto den e kuadro ei mi a pone un porsentahe, laga nos bisa, aseptabel di un kantidat di sèn èkstra serka ku esei lo mester sirbi pa duna e trahadó, laga nos bisa, e posibilidatnan ku e tambe lo por invertí den su mes i tambe den su famia. Esei tabata e punto di salida basá ku mi a yega riba e 2500. I skuchando i lesando pa komo awe den medianan internashonal serka di nos aki na Aruba, Ya caba nan ta nan a yega na e proposicion ey pa loke ta toca 2500, cu tambe ta cerca di nos akinan, cu tambe tin un economia, cu tambe tin un economia mas chikito cu nos, mi ta kere cu nos tambe lo mester pensa den e direccion. Te p'esey mi a yega na e 2500 cu mi a anuncia un par di tempo pasa.